basi bono mwanju murigireria Vuna TV aigani gonda ase chiro ya Darachambire gotoka imesa se county ya Kisii ase mbure nyinge ya Nyarreko bakigotwa semara baya bono aigando chini go chigali amacha Nyarreko bakagwikira na ase para na gosieke pare iri morioka ayo Nyarreko bagakwire bintu bya baonchereri barengana buno roche buna bagenderete kubirusia ase para aige mbure nigo ya Nyarreko bakigotwa nyinge mono asa macha Nyarreko bakagwikira na ase chiro ya Darachambire wika chigali cha Nyarreko bakikonyora weta ase pare yiga aiga na ase county ya Kisii yegotoka asumuchito bosongo na inde chire nene ya Darachambire ese chire yiga nigo che metara ya Nyarreko bakigotita kianda gikomi ire ya macha mange gocherana ase chi epara kero itkugo cha serinde ekerembure kunyara ko bakigotwa aiga buno murigireti omwancho murigireni goro chenga amateso niga ndreta korrekana ga aiga naria na masi niga ndreta comment kana egekogera niga Nyarreko bakagutiche metara na goswa separa rimorioka aiga na ase chiro ya Darachambire omwancho motigireri aiga na ase chiro ya Darachambire omwancho murigire unangenda tuko kumanyinga nige mbure nyinge ya Nyarreko bakigotwa sireti kuria rero ire goichoria macha separa na kwene kichigali konyora obokongu ne chipigipigi goeta separa yiga aiga ni goro chenga ni gochigali chikonyara kwa bachigo siga ni goeta separa yiga gosekugikiani goeta separa yiga